Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Chi'n barod am stori? Wel, heddi, dwi am ddarllen Ailgylchu gyda Cyw. Roedd Cyw a'i ffrindiau wedi bod yn peintio trwy'r prynhawn. Roedd papur ym mhob man. Mae'n rhaid twtio, meddai Jangle. Felly dechreuodd pawb gasglu'r papur a'i roi yn y bin sbwriel. Na! gwaeddodd Cyw. Wrth dwtio'r tŷ, rhaid ailgylchu. Rhaid rhoi'r papur mewn bin coch arbennig, meddai Cyw, er mwyn iddo gael ei ddefnyddio eto. Rhoddodd Jangle y papur yn y bin ailgylchu coch. Da iawn, meddai Cyw. Wrth dwtio'r tŷ, rhaid ailgylchu, meddai Bolgi, gan fynd â'r bin coch i'r gegin. Rhoddodd Bolgi'r tuniau bwyd gwag yn y bin coch. Na! gwaeddodd Cyw. Rhaid rhoi'r tuniau bwyd yn y bin ailgylchu glas. O! Rhoddodd Bolgi'r tuniau bwyd yn y bin ailgylchu glas. Da iawn, meddai Cyw. Wrth dwtio'r tŷ, rhaid ailgylchu, meddai Plwmp aderyn, gan fynd â'r bin glas i'r lolfa. Rhoddodd y ddau'r poteli plastig yn y bin glas. Na! gwaeddodd Cyw. Rhaid rhoi'r poteli plastig yn y bin ailgylchu melyn. O! Rhoddodd Plwmp aderyn y poteli plastig yn y bin ailgylchu melyn. Da iawn, meddai Cyw. Safodd pawb wrth ymyl y biniau ailgylchu. Bin coch i'r papur, glas i'r tuniau a melyn i'r poteli plastig. Ond roedd y biniau yn wag. Ble mae'r sbwriel? holodd Jangle. Yn sydyn, daeth llew trwy'r drws. Wrth dwtio'r tŷ, rhaid ailgylchu, meddai. Yna, Dangosodd Llew roced enfawr wedi'i gwneud o'r papur, y tuniau bwyd a'r poteli plastig. Da iawn! meddai Cyw. Roedd Llew wedi ailgylchu popeth. Ond wrth wneud y roced, roedd Llew wedi gwneud llanast mawr yn y gegin. Wel, meddai Cyw, wrth dwtio'r tŷ, rhaid ailgylchu. Rhoddodd pawb y sbwriel yn y biniau ailgylchu cywir unwaith eto. Tan y tro nesa, hwyl fawr! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.